मणिपुर कोविड-19 कन्फर्म केस 38 सूरे एक्टिव केस 35 मरी डिस्चार्ज तौखरे। मणिपुर सरकार की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम दगी ngasi ayuk pung 13 rom phawgi report ta ngarang ahal oiraba Imphal West district dagi mioi ahum कोविड-19 positive oiba thengnare। report asugi matung ina tha asigi kunda mioi chahum ga kulhumdoi gi report lauraba matung rims ki BRDL da ngarang test tawbada makhoi ahum positive oiba thengnakhibani। ngasi phawbada positive case 38 sure hojik mag treatment chathariba active case na mioi 35 ni mama macha ani yauna mioi mari layeng duna fawdagi hospital dagi discharge tawkhre। nauna positive oikiba ahum adu rims ki covid-19 care unit ta thamduna makha tana layeng ba hore hairi। state si su covid-19 case nong makang dan hengalagli basina maram oiraga sarkar na su section thorang kaya lokhat khre। covid-19 case hengalagli basing asi mapan lam manipur gi wangmadagi lamdam asida halakhiba ngaktani। लोइना ना तोप पाव अमदा पुलिस की लीचै चारबसु चुहिंग योनखिगनी बासु खुराई लमलोंग कैथेल दा चुहिंग योनदुना हिंगनबगी लांथेंग मायोक नरिबा खुराई लाई वांगमदगी लेमा पोकपम बासु ना हाइख्रे। लॉकडाउन फना लैरबसु युम पुनबग अमदी हिंगनबगी लांथेंग ओइना चुहिंग योनदुना ताले। पुलिस की लीचै चारबसु हिंगनबगी दमकता चुहिंग योनखिगनी पुलिस ना तंखाइबा अमदी मखोइगी लीचै फना चारबसु मफम होंग होंगदुना चुहिंग योनदुना युम पुनब होनगनी। ngarang ayuk angan bada social worker and cultural activist Naurem Rakesh na thabak chatlubadagi lambida mask upana chuhing yolamba ama mask sijinabiu haiba awareness pibaga loina na mask ama khusinaduna Rakesh aduna nupa adugi wari wakong hangbada lema pokpam Basu oiram khivani। Basu na makha tana phongdo khivada lockdown laitringai da nongmada lupa lising ani dagina lising ani chamnga fauba yonba ngame। lockdown laikhivadagi chuhing yonduna sel tanba ware योन बथोक्लबसु पुलिस न फू चैबा तनखाइबना चिंगबत तवे। पुलिस की लिचै यामना चारबसु हिंगनबगीदमक्ता चुहिंग अदुमक योनखिगनी। चुहिंग योनदुना नोंगमगी चारा तांजरिबा मियोय कयागीदमक लैंगाकना मफम चाबा येंगदुना चुहिंग योनबगी अयाबा पीरबदी नुंगाइगनी हाइना बासुना सरकार गी मियेंग चिंगसिलकले।